Mathai swimani kothoma kaham, chapter 4, verse hinkhe 1 to 11. Kok bokhorogo tongo Jisu belokjakmani. Aphuru Phola Jisuno Soitan bai belok rwjakna hwnwi hasing panthoro tubukha. Nokha salbrwichi horbrwichi chayaui tongkhe Jisu ukhwijakha. Soitan bini thani phaiwi bono hai hwnwi sakha, "Nwng Kaitorni Sajla khe o holongno roti wngdi hwndi." Jisu hai hwnwi sakha, "Elembago o kok tongo, borok roti bai simi thangwi man ya, Kaitorni bukhukni bebak kok bai se thangnai." Aphuru Soitan Jisuno town kwtharo tlangwi noktharni buchuk buchugo bacha rwui bono hai hwnwi sakha, "Nwng Kaitorni Sajla khe ha-o bakhlai di, tamni hwn khe elembago o kok tongo, Kaitor bini suarirokno nini bagwi dagi anw, nini yakung holong nang ya twi khe borok nono yak bai yachak soganw." Jisu bono hai hwnwi sakha, "Elembago o kok tongo, nini Kaitor Subraino nwng ta potere di." Hai khe Soitan bono hathai kuchukma kaisa-o tlangwi swngcharni aswk ha bai jolma jolsarokno phunugwi hai hwnwi sakha, "Nwng ano yasku sungwi khulum khe omorok bebakno ang nono rwbainai." Hakhe Jisu hai hwnwi sakha, "Thang di Soitan, elembago o kok tongo, nini Kaitor Subraino simi se suriui khulum di." Aphuru Soitan bono yakarwi thangkha. Hakhe suarirok phaiwi Jisuno chuba phaikha. Amen.